Kita beralih ke informasi lain, saudara. Hujan es disertai dengan angin kencang melanda kota Bandung, Jawa Barat. Fenomena hujan es menerjang kawasan Paster, Bandung pada Jumat siang. Warga mengaku fenomena hujan es ini baru pertama kali terjadi di kawasan ini. Sebelumnya, hujan deras disertai dengan angin kencang melanda kawasan Paster selama 1 jam. Udah sekitar 1 jam arah juga. Itu butiran esnya segede apa tadi? Tadi yang saya lihat itu sekitar ini ada Oh gitu. lumayan ada. Kalau dari saya pribadi ini yang saya ngalamin baru pertama kali.